Космос афтӕ зын нӕу, сывӕллоны зӕрдиагӕй йӕ базонын куы фӕнда, уӕд. Афтӕ дзырдта зындгонд космосон инструктор ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы космонавтикӕйы скъолайы бындурӕвӕрӕг Къомайты Руслан. Азӕй-азмӕ космосмӕ чи цымыдис кӕны, уыцы фӕсивӕд фылдӕр кӕнынц. Ацы аз сын байгом наукон-зонадон лагерь, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Чысыл фантази, ахорӕнтӕ ӕмӕ дун-дунемӕ атындзынмӕ цӕттӕ. Ахӕм гӕнӕнтӕ дӕтты космонавтикон скъолайы сӕрдыгон наукон-зонадон лагерь. Бацархайын дзы кӕй фӕнды, уыдон сты бирӕ. Дарчиты Валерия цӕры ӕмӕ ахуыр кӕны Мӕскуыйы. Сӕрдыгон улӕфӕн бонты Ирыстонмӕ ссыд йӕ нанамӕ. Космосы сусӕгдзинӕдтӕ йӕ цымыдис кӕнынц ӕхсӕз азӕй нырмӕ. Кӕцыдӕртӕ дзы ныр дӕр базыдта. Здесь интересные уроки. Допустим, мы тут этот с кем-то лепим, с кем-то вот рисуем. Мы даже вот ракеты делали запускающие. За ту неделю я точно запомнила то, что мы вот там вот играем, то, что мы летали на Луну. Фӕсивӕдӕн ам ис бирӕ гӕнӕнтӕ. Бацӕттӕ сын кодтой цымыдисаг ахуыртӕ, сӕхи къухтӕй аразынц космонавтты сӕрмагонд уӕлӕдарӕс, спутниктӕ ӕмӕ ӕндӕр аппаратты скъуыддзӕгтӕ. Ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у ӕххуыс кӕнын ӕмӕ сӕ фарсмӕ лӕууын. Ӕрмӕст афтӕмӕй космосмӕ фӕндаг уыдзӕн ӕнцондӕр. Прежде всего, конечно, мы даем детям основы, скажем так, грамотности по космонавтике. Мы рассказываем детям о наших первых космонавтах, о нашей Солнечной системе, проводим мастер-классы разные, строим какие-то ракеты. Иу къордӕн йӕ рӕстӕг у дыууӕ къуырийы. Уыцы ӕмгъуыдмӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц астрономи, физикӕ, уымӕй уӕлдай ма сӕхи фӕлварынц пилотон космонавтикӕйыл. Все педагоги школы космонавтики задействованы в этом лагере, проводят свои мастер-классы, познавательные лекции, спортивные занятия, конечно же, и занятия, знаете, на развитие коллективного сознания, то есть работа космоэкипажа. В основном востребованы пока что детки начальной школы с 1 по 5 класс. Среди них есть и наши ученики, но очень много гостей республики. Кӕронбӕттӕны фӕсивӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕрыгон космонавты ардхӕрд. Архайджыты схорзӕхджын кӕндзысты космонавты скъолайы нысӕнттӕ ӕмӕ пилотты боныгтӕй. Астронавтон лагерь фӕнд кӕнынц ӕрвылазон саразын. Апарахат ын кӕндзысты йе сфӕлдыстадон гӕнӕнтӕ. Уый та уый тыххӕй, цӕмӕй хистӕр кары фӕсивӕд дӕр сразӕнгард уой. Калоты Дзерассӕ, Отараты Зоя, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.